Tikulandireni mu programu ya Kulondoloza. Mpulogalamu yathu ya sabata ino tipitirira ndithu kumva nkhani yomwe tinayamba kumva mpulogalamu ya sabata yatha. Tikukamba za bungwe limeneli loyang'anira zakugula komanso kugulitsa katundu wa boma, pachingerezi ndithu tikuti Public Procurement and Disposal of Assets Authority. Kumbukira ndithu kuti mukhoza kutitsatira pa masamba athu a mchezo pa Facebook, pa Twitter, pa Instagram komanso pa YouTube. Dzina langa ndi Blessings Mpenganjira. Takhalani pompo kuti tiphunzire zambiri mpulogalamu yathu ya sabata ino. Chikhalidwe, umunthu ndi chilungamo, ungwiro ndizofunika kwambiri pogula katundu wa boma, osatengeka kuti munthu akupanga offer chani. Boma kupyolera mbungwe la PPDA linakhazikitsa lamulo kuti ma contract azikhala pambalambanda, aliyense adziona. Business imene akuperekedwa kwa munthu, chizungu chake lowest evaluated bidder. Lowest evaluated bidder ndikuti ndi munthu amene wapezeka kuti mu zonse ndondomeko zimene zayikidwa kuti pomalizira poti tisankhe amene tikumufuna kuti atigwirire ntchito iyi, wakwanisa zonse. Mu studio muno ndili ndi alendo kuchokera ndithu ku maorganization komanso ku PPDA kuti timve bwino za program yomwe tikukambirana lero. Tili ndi Gloria Thupi amene ndi ya e-procurement manager kuchokera ku PPDA. Takulandirani program yathu. Zikomo kwambiri. Zikomo. Tili ndi a Leslie Mkandalire amene ndi katswiri pa nkhani za chuma. Takulandirani program yathu. Zikomo kwambiri. Zikomo. Komanso tili ndi a Daniel Chinawa amene ndi a project officer kuchokera ku Hivos. Takulandirani program yathu. Zikomo kwambiri. Zikomo. Tiyambira ndithu ku Hivos. Tifuna tidziwe kuti tikati open contracting timatanthauzira, timangomva mawu amene kuti open contracting. Tikakamba za open contracting, timatanthauza kuti pamene katundu akugulidwa, pamene tikupanga ma project osiyanasiyana, chitukuko chosiyanasiyana, ndiye tapeza anthu kuti afuna atipangire zimene zijazo. Zinthu zomwe zikuchitika pakusankha anthuwo, zimene zikuchitika pakuchita chitukuko chimenechocho mpaka nakumapeto kuti zonse zatheka, anthu angathe kuzidziwa zinthu zija. Chabwino, tipite kwa Gloria kuchokera ku PPDA. Tikufuna tidziwe kuti tikati open contracting imathandiza bwanji makamaka opititsa patsogolo kuti zinthu zizichitika poyera bwinobwino opanda chinyengo? Popanda open contracting ndekuti di zambiri maka kumbali ya kugula katundu wa boma sizingamayende mene ifeso ngati PPDA timafunira. Fa popanda transparency, popanda anthu kuonesa kuti kuchitika ndi chani, anthu sakhala ndi chikhulupiriro mu process imeneyo. Kotero ndoti ndiochepa amene angati ndikapange nawo bid, ndipitise nawo tender, au nanga ndipitise, amafuna chiphuphu, ndibolo ningokhala. Nde ifenso tikufunisisa kwambiri kuti open contract ipite patsogolo kwambiri kuti di nawonso kogula katundu anthu ambiri azibwera kupanga participate, kubweretsa mabidi awo, chifukwa pakakhala ti competition achuluka, anthu ambiri akupanga participate. Ngati bomaso ndikuti tigula zinthu pa mtengo wake woyenerera, kuleka ndi kuti pali anthu ochepa amene akupikisana. Komanso mwina mukupanga chani poonetsetsa kuti mukumemeza nthambi za boma zomwe zimakhudzidwa ndi ntchito imeneyi kuti zinthu zimenezi zichitikira poyera? China chimene timayembekezera kuti nthambi za boma zichita ndiyokuti akamapereka contract iliyonse, kutengera ndi amount ya contract iyo, zamene ati ayike mu newspaper. Mwana mu news muja pamabwera ina amati intention to award, kufana kuti ifeyo ndi chikhumbokhumbo tifuna tipereke kwa uyo. Nde ngati general public muone ngati ali ena kuti aa, inu mitengo ti isiyoona, abwerenu ati awa tafuna kuberani. Olonso contract ikasayinidwa ndithu, mananso titi azitani, aziyika mu newspaper, ayikenso pa website yathu kuti so anthu athe kuona kuti contract yakuti yakuti yasayinidwa pa mtengo uwu, date yake akuyena kubweretsa supplier katundu ndi date iyi, akuyena kubweretsa chani, kuti so moteromo anthunso pa general public aziziwa kuti apa pakuyena kubwera skulu, skulu ikuyena kubwera pa 20 July. Apa ndoti kuyambira pano akuyena kumaona kuti okay, apapa contractor abwera, zikuyenda, zikutani, walandira ndalama yake. Fa mutha kupeza kuti contractor walandira ndalama, palibe kalikonse pa ground. Ndiye ife kwambiri timamemeza ma nthambi za boma zizipanga advert, zizipanga publish ma contract amene apanga asanilana. Chimodzimodzinso tikakhati mtengo wake ndoyenerera upitirira 250 million, timati. Asanasayine contract ija, zibwerenso mu newspaper, general public iziwe, anthu aziwe kuti kunjako afuna asainane contract ndi otani. Malamulo a mchaka cha 2017 omwe amathandiza kayendetsedwe kabungwe logula komanso kugulitsa katundu wa boma la PPDA, komanso malamulo ogula komanso kugulitsa katundu a mchaka cha 2004, amanenetsa kuti nkoyenera kuti anthu azitsatira malamulo onse oyenera pogulitsa komanso kugula katundu. Zimenezi zimathandiza kuti pazikhala umunthu pakagwiridwe ka ntchito imeneyi. Mu nkhani yathu yotsatirayi, tikufuna tiwunikire bwino kuti kodi malamulo amenewa akuthandiza bwanji umunthu pakati pa anthu amene amagwira ntchito imeneyi, komanso akuthandizira bwanji kupititsa patsogolo chitukuko cha dziko. Public procurement, umunthu ndiofunika kwambiri, ndipo palibenso sukulu imene ingamphunzitse munthu umunthu, ndi chibadwidwe. Ndiye kuti uyu wogula katundu ayenera kukhala ndi very high ethical standards, kuti pogula katundu asaone iye mwini, koma aone phindu limene kampani lipeze pa katundu uja kapena quality ya katundu imene atagule. Uyunso wogulitsa aone kuti apange ndalama muchilungamo, kuti chinthu chimene wagulitsacho chikagwire ntchito imene ogula akufuna. Chikhalidwe, umunthu ndi chilungamo, ungwiro ndizofunika kwambiri pogula katundu wa boma. Osatengeka kuti munthu akupanga offer chani, koma iwe uone kuti kodi boma likapindula ndi Mmalawi amene wapindula. Ngati wagula msewu wabwino, ndi Amalawi amene atayende pa msewu wabwino. Ngati wagula mankhwala abwino, ndi Amalawi amene atalandire mankhwala abwino. Program imene tikukambirana pano yokhuzana ndi kagwiritsidwe ntchito ka ndalama zosangoti za boma, koma ziti zonse zokhuzana chitukuko kutukula dziko lino la Malawi. Anthu ogwira ntchito imeneyi azikhala kuti ndiokhulupirika au munthu. Umunthu kutanthauza kuti pamene akugwira ntchito azizindikira kuti zotsatira za ntchito imene akugwirayi zikuyenera kukapindulira anthu akumudzi kwawo, akumudzi kwathu, anthu a dziko lonse la Malawi. Zimenezi zimasoweka umunthu, ngakhalenso chikumbumtima, kumazindikira kuti zimene ndikuchitazi zikapindulire anthu akumudzi kwathu. Chifukwa pamene munthu akugwira ntchito ndi cholinga komanso chiyembekezo choti zimene akuchitazo zikapindulire anthu a dziko lino, ndiye kuti pamene dziko lino likupindula, kampani, bungwe ndi imene iye akugwiramo ntchito, komanso ngakhale iye pamapeto pake akakhalanso kuti akupindula. Kufunikira kwa katsatidwe kabwino kwa kagwiridwe ka katundu ndikwakuti kumabweretsa ungwiro pakati pa ife ndi anthu amene akupanga supply katundu amene, chifukwa kuti samakhala ndi chikayiko china chilichonse. Ukakhala zokuti sikutsatira bwinobwino kagulidwe kabwino ka katundu, chimene chimachitika ndi chokuti kuli mafaini ake amene amalipiridwa. Mafaini ake ndi osiyanasiyana malingana ndi mmene wachitira. Misconduct of officers ili ndi malamulo ache komanso ili ndi zilango zache. Ndipo ko officer ameneyo sitimangolekeza pa ifeyo, timene timuchite report ku Malawi Institute of Procurement and Supply, amupange discipline, amupange debar, asapange practice procurement kwa zaka zimene komiti imene yamuweruzayo yaona. Ngati komiti imene yamuweruza ija yanena kuti uyu ngosafunika achite procurement kwa zaka 4, zikhale zaka 4 zomwezo. Sono mwachidule, apuludzu ngovuta ndithu, Koma tili ndi njira zambiri zonse zoti tithane nawo. One, correction services imene timapanga internally, kuwaphunzitsa ndithu, akakanika punishment. Zikavutitsitsa, Malawi Institute of Procurement and Supply must debar that particular person not to practice. Ngati katundu amene tikugula ndi 70% ya budget ya Malawi akugulidwa mwachilungamo, ndiye kuti tizakhala tikugula katundu wabwino, katundu wokhalisa wa quality yapamwamba, katundu amene akawafikira anthu ndi kuthandiza kuti dziko lino chitukuko chake chipite patsogolo. Ndiye ntchito yakagulidwe ndi kugulitsa katundu mdziko muno ndiyofunikira kwambiri, chifukwa ndi magawo pafupifupi onse a moyo wa munthu amene amakhala kuti akukhuzidwa ndi ntchito yogula ndi kugulitsa katundu. Ngati sitichita bwino pa ntchito imeneyi, ndiye kuti chitukuko sichingayendenso bwino. Tikachita bwino kwambiri pa ntchito imeneyi, chitukuko cha dziko chikayendanso bwino kwambiri, chifukwa ndiye kuti ndalama zambiri zikakhala kuti zagwiritsidwa ntchito moyenerera, komanso ndalama zambiri zimenezi zagwiritsidwa ntchito ndi anthu amene ali ndi umunthu, chikumbumtima, nthumazi pakagwiridwe pawo ka ntchito. Chimene ife tikufuna to achieve respect is we want to reduce human interaction. Ndi chifukwa chake tikupita panopa mabungwe ya boma 100 sitilankhula nawo, angobwera pa platform pathu ndikupanga zimene akufuna. Ngati analipo officer wina amene samayankhula bwino, ndiye kuti we have completely cut off that particular officer. Ndikuti awa ulemu wawo wasungika, awa ulemu wawo wasungika. Ngati mwangotipeza kumene, imeneyi ndi programu ya Kulondoloza. Programu yathu ya lero tikuwunikira kwambiri ntchito za bungwe limeneli la PPDA. Kupitirira ndi programu yathu, tipite kwa Gloria. Ndimafuna ndidziwe kuti bungwe lanu limapanga chani poonetsetsa kuti zinthu zonsezi zikuonekera ndithu poyera, kuti ogulayo akugwirizana katundu makamaka ogulidwayo akugwirizana makamakanso ndi ndalama zomwe zagwira ntchito. Mumapanga motani? Kuonjezera pa ziyatinane akoyamba kuti ma nthambi za boma zimene ati zipange advertise, zipange publish ma award, timayembekezeranso kuti pakakhala ma project a construction, anthambi a boma ayike pamakhala zikwangwani chijamana za matabwa, project chakuti, construction chakuti, date mwakuti. Timanati project yonse izikhala ndi chimene chijacho. Cholinga ndi chokuti anthu pa community pazitha kuona chimene chikufuna chichitike pamalo amenewo ndi mtengo wake, so wa contract aziona kuti apapa pafuna pabwere chipatala cha ndalama mwakuti, kuti akamamanga malo aja aziziwa kuti izi zikufanana ndi mtengo wa contract uja. Izikuona ndalama iyi ikuoneka ngati kuti chipatala cha chikulu chonchi, komano ikutulukayi ni ngati ka health center. Ndo abwereno kwa ife nati azikuchitika uku sizoona. Zomwe timafuna pamene timafuna kuonesesa kuti nawonso a community, general public, izitithandizira kuonesesa kuti katundu amene akugulidwa nthambi za boma akufananadi ndi mitengo imene mtengo imene walipira pa contract imeneyoyo. Chabwino, tipite kwa Mkandawire. Mkandawire, zomwe wanena Gloria zandisangalatsa kwambiri. Ndimafuna ndidziwe kuchokera kwa inu kuti kodi nkoyenera bwanji kuti ife ngati nzika tizitha ndithu kuwafunsa adindo athu kuti kodi katundu wa boma yakuyenda bwanji, kandi ku khonsolo kukafunsa bwinobwino kuti kodi mwagula katundu wa boma, komano katundu ameneyo wayenda bwanji? Nkofunikira bwanji kuti nzika tizidziwa zinthu ngati zimenezi? Chofunikira kapena thandizo limene limakhalapo kuti nzika zizifunsa zoti zimapangisa kuti opereka macontractiwo, ngakhale ochita macontractiwo, azionesesa nthawi zonse akamabwera kuti akubweresa zinthu zolondola. Ndipofunikira chifukwa choti chinthucho chizapindulira anthu amene akulandira thandizolo, anthu ena okhala ndi chonenapo. Ndiye ndi zofunikira kwambiri kuti pazikhala kulondoloza kumenekoko ku community. Chabwino, tibwerere kwa Gloria. Ndimafuna ndidziwe kuti mupanga chani kuonetsetsa kuti makampani akutsatira ndondomeko zogulira komanso kugulitsa katundu wa boma. Chomwe timachita ndichokuti pali zomwe timatchula kuti ma threshold, ma level amene nthambi za boma zikamagula katundu, zikafika level imeneyo, ndalama zake za contract imeneyo, asanapereke contract zija zimabwera kwa ife kuti tizione. Then pamenenso mwina ningotengera mwayi omwewo, ena amaona ngati ndi PPDA imene imapereka ma contract, koma si PPDA imene imapereka ma contract. Kwa ife timangoona kuti okay, mukuti mukufuna mpereke contract kwa awa, tingoona ti ndondomeko mwayiyendesa bwanji. Ikakhati yayenda bwino, ndiye timawuza kuti apitirizani, koma timaona kuti pena pake sipanayende bwino, timabweza unati yayi, apo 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 sizinayende bwino, takhonzanipo kaye, muzibweresenso. Komano pamakhala zina zokuti zimene zili level yoti amatha kumuna kupanga okha pa level yawo, sizimafika kwa ife. Olo zinanso olo zoti zafika kwa ife, timazasatira, timatchula ngati kuti procurement, post procurement review. Timasatira kuyendera nthambi za boma zija, tipaseni ma documents onse kuyendera ma contract awa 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 ngati mwapereka chaka ichi. Ndiye timasatira ma document aja, tione kuti ayendesadi bwinobwino. Zomwe zinabwera kwa ife zatapereka approve, tapereka no objection, timazisatiranso payment yayenda bwanji. Famisa pena kuti zimene munthu alipidwa ndi zomwe zali mu contract zikusiyana. Ndiye timasona pa zatheka bwanji kuti mwamulipiramo zambiri kulekana ndi zomwe zinali mu contract. Ndiye timapeza anthu abungwe aboma ayankhe sola na chifukwa cha izi, kaya anapempha kuti tionjezere chifukwa cha inflation. Ndiye timayembekeza zingati zimenezo. Kuchita zinthu poyera kumathandizira kuti ndondomeko yogula komanso kugulitsa katundu wa boma iyende bwino. Izitu zimathandiza kupititsa patsogolo chuma cha dziko. Mu nkhani yathu yotsatira tikufuna tidziwe kuti kodi kuchita zinthu poyera kukuthandizira bwanji ntchito yogula komanso kugulitsa katundu wa boma. Open contracting imathandizira kuti katundu amene boma likugula alidi woyenerera pa mtengo wake woyenerera contract imene aperekedwayo, katundu amene atabweresedweyo ndi mtengo wake zikugwirizana, ndiponso kuti ameneyo wasankhidwa kuti apasidwe contract imeneyoyo. Open contracting imasoweka kuti anthu azitha kuziwa kuti munthu wasankhidwa bwanji, inayenda bwanji njira yosankhira uyu, ndiponso contract ija ikasayinidwa anthu aziwe kuti okay, kukubwera katundu wanji pa ndalama zingati ndipo abwera liti, kuti nawonso anthu aja nzika zitha kuziwa kuti okay, apapa timayembekeza kuti atifumbira zisime, ma boreholes for example, azitha kuziwa kuti kukubwera maboho ndipo boho iyi ikuyenera kumangidwa pofika siku lakuti, kuti pakakhala kuchedwa nzika zizikhaso ndi mphamvu yonena kuti aa, kupita pa khonsolo munati mutibweretsera maboho koma sizikubwera panapano bwanji. Ndengati zasiyidwa zinthu poyera kuti aliyense azione, zikupereka mwayi kwa wina aliyense amene ali ndi kuthekera kuti akhoza kutengapo mbali pakagulidwe ndi kagulisidwe ka katundu amene akufuna kugulidwayo kapena katundu amene akufuna kugulisidwa. Ndiye pamene zinthu zayikidwa poyera kuti wina aliyense akhoza kutengapo gawo, ubwino wake ndi woti anthu otengapo gawo amachuluka. Pamene anthu otengapo gawo achuluka, ndiye kuti ngati ndi nkhani ya mtengo, pamakhalanso mitengo yosiyanasiyana yochuluka. Amene akugula amakhala ndi mwayi wosankhapo mitengo yosiyanasiyana ija. Koma si mitengo yokha, malinga mukudziwa zoti malinga ndi Public Procurement and Disposal of Assets Act ya Malawi imanena kuti business imayenera kuperekedwa kwa munthu, chizungu chake lowest evaluated bidder. Lowest evaluated bidder ndiye kuti ndi munthu amene wapezeka kuti mu zonse ndondomeko zimene zayikidwa kuti pomalizira poti tisankhe amene tikumufuna kuti atigwirire ntchito iyi, wakwanisa zonse. Pakakhala kuti mitapereka chisanzo cha boho, kuti afuna kumanga kubweretsa maboho pa community, ngati boho ija imene jasinayikidwe bwino, timathandiza kuti ndikuti boma likenanso kubweretsa ndalama ina kuti izagwire ntchito imene jayonso bwinobwino, kuti boho ikhale yabwinobwino. Komano ngati anthu akulondoloza bwinobwino kuti kodi apa pabwera project iyi ndipo akusatiradi zomwe zikuyenera kuchitika, ndoti ulendo umodzi omwewo pakhala kuti munthu wapasidwa contract uja wagwira ntchito yake yoyenerera, ndalama za boma zagwira pamenepo, ndoti ndalama zina za boma zipitanso kukagwira project ina. Ndalama izi inde tuti za boma koma zimakhala zathu zomwe Amalawi yomwe atapeka kuzira m'misonkho, ndiye tikuyena ndikutipasa mphamvu kuti titha kulonza kuti kodi ndalama yathuyi ikugwiritsidwa ntchito bwanji ndi boma. Kwinanso timathandizira kuti pamene palibe open contracting, pamakhala kuti anthu amakhala ndi kukayikira kuti ine sindingapange nawo bid mu zinthu zawo kuti ndikaperekere katundu ku boma, chifukwa kuti utero masweka kuti ukhale uzionako ndi munthu, ukhale kuti ukapereke kenakake. Ndiye ambiri anthu abwerera mbuyo kuti ine sindingapange nawo, anthu amabizinesi. Boma kupyolera mbungwe la PPDA linakhazikitsa lamulo kuti ma contract azikhala pa mbalambanda, aliyense adziona. Mpira umenewu ndi wa tonse, uyafuna awakhepo. Chimenechi ndi chinthu chopindula kwambiri munjira ziwiri. One, chimachepetsa mchitidwe wa chinyengo. Mchitidwe wa chinyengo nangasi aliyense akuona, ndekuti ufuna kupanga ziphuphu zimusokonekera chifukwa anthu akuona, maso achuluka. Chachiwiri, anthu akachuluka opanga nawo participate ma contract zimakhala bwino, chifukwa chakuti akakhala anthu awiri okha atha kuyika mitengo imene angafune, koma chikakhala chigulu akachuluka wanthu Tidzaonetsetsa ndithu kuti ife tikhale ndi contract yabwino kuposa awo. Mwachoncho boma limapindula, boma limapeza katundu, limagula katundu pa mitengo yoyenerera. 80% ya budget ndi ndalama zambiri zimene zikupita ku zogulagula. Ndiye kuti ngati budget yathu ili mwachitsanzo ngati 2 trillion kwacha, ndiye kuti 1.6 trillion imapita ku zogulagulako. Ndiye ngati sitikusamalako, ndikuti chuma chambiriso chikutheranso kuti kumeneko. Ndiye chonde tisamaleko. Ngati mwangotipeza kumene, imeneyi ndi programu ya Kulondoloza. Mpulogalamu yathu ya lero tikuwunikira kwambiri ntchito za bungwe limeneli la PPDA. Chachikulu tofuna tidziwe kuti kodi akati kugula komanso kugulitsa katundu mboma, ndondomeko imeneyi imayenda motani? Tipite ndithu ku bungwe la Hivos. Kumayambiriro a programu imeneyi tinakambapo za open contracting. Ndimafuna tidziwe kuti open contracting ingathandize bwanji kuthetsa mchitidwe wakatangale komanso ziphuphu mdziko muno? Open contracting pomwe imabwera kwambiri ndipo kuti kuonetsetsa kuti zinthu zija zikhale poyera, aliyense adziwe, mbadwa za Malawi zizidziwa kuti kodi akamati akusankha munthu kuti amange sukuluyi, zinayenda bwanji kuyambira koyambirira mpakana kumapeto komwe. Ndiye zimathandizira kuthetsa katangale chifukwa chokuti anthu aja amadziwa gawo lina lililonse lokhudzana ndi mmene contract yoyenera kuyenderamo, anthu aja anasankhidwa bwanji, amene anasankhidwawo anauzidwa kuti ayenera kuyamba kugwira ntchito liti, ndipo kumapeto kwake ntchito yomwe amayenera kugwira wagwiradi mmene momo. Ndi zimenezozo zimapangitsa zoti ngati zikulakwika, anthu aja athe kubwera poyera, athe mwina kupita ku PPDA, kupita ku malo ena ndi ena aboma kukanena kuti khala ngati sukulu ija, ngakhale mmaneya zokuti ndi ya ndalama mwakuti yamba kale kugumuka, zikutikayikitsa. Ndiye pamenepopo pameneno pamatha kuthetsa katangale, chifukwa ngati anthu amene akupanga chitukuko chimenecho akudziwa zimenezi, amathawa kupanga katangale pozindikira kuti kumapeto kwake akhoza kugwidwa. Chabwino, tipite kwa Gloria. Mafuna tidziwe kuti mupanga chani poonetsetsa kuti nthambi za boma zosiyanasiyana zikutsatira ndondomeko yogula komanso kugulitsa katundu ameneyo? One, timayendera kuti tiona panga chani, komanso pakakhala kuti mwina mujapeta mutabwera advert mu news, timapanganso check zimene kuti tione kuti advert iyi sikuphwanya maufulu au kugulitsa katundu. Famakhati muna advert japa anthu nthawi yochepa kuti apange prepare bid, ndiye timazati yayi, malamulo salola, muyena mkhala kwapasa masiku motere. Kwaende pamakhala nthawi zina anthu amapempha ma nthambi za boma, ndi mmene zilili ndi emergency, tipempha mamoti tipange advertise mamasiku oyenerera kandi 30, tipempha kungotisisirako pang'ono. Chinanso, panopo tifunanso tichite awareness campaign. Mbuyomu tinathandizidwa ndi a Hivos, tinachita ma awareness campaigns angapo. I think it was nationwide, pa district level tinayendera kwaziwisa anthu za open contracting, koma awa tifuna kuti tikhale ngati tipiteno gear 2. Chabwino, tipite ndithu bungwe limene la Hivos. Timafuna tidziwe kuti nkufunikira bwanji kupita tsopano chitsogolo ngati dziko, zingatithandizire bwanji kukweza chitukuko cha dziko tikamapanga chonchi? Open contracting ikhoza kutithandizira kuti chitukuko chimene dziko likulandira chikhale chitukuko choyenerera. And pamene chingatithandizirenso mponera kuti ngati tikulandira chitukuko china chake ndiye chikupangidwa moyenerera, ndiye kuti mwina zinthu zina zake zomwe zimabwerezedwa bwerezedwa zikhoza osamabwerezedwa. Ndiye zimenezozo zimapangitsa zokuti malo amene analibe chitukuko china chake alandireko. Zomwe kwambiri. Tipite kwa Mkandawire. Timafuna tidziwe kuti tikamapanga zinthu zimenezi poyera, kuti boma likutha kugulitsa komanso kugula, nthambi za boma zikugulana zinthu poyera, poonekera, zithandizira bwanji kupititsa patsogolo chitukuko cha dziko? Boma liseva ndalama mwanjira yoti pakati machitika za chinyengo, ndalama zambiri zimapita muchinyengomo kusiyana ndi ndalama zimene zimapita ku ntchito imene ifunikayo. Ndiye kumapezeka kuti ndalama zapita zambiri koma chitukuko changokhala malo amodzi komanso chosathandiza. So ndi bwino zikhale poyera kuti aliyense akhale ndi check kuti ndikachita molakwisa, ndiye kuti chinthu ichichi ndionekera ng'amba. So zithandize kuti tikhale ndi open contracting kuti chitukuko chifalire ponseponse, komanso quality ya zinthuzo zimene boma lizipereka zikhalenso zoyenerera. Zikomo kwambiri. Timalizire ndi Gloria. Tikamapanga zinthuzi poyera, zitithandizira bwanji kupititsa patsogolo chitukuko cha dziko? Pamene pali open contracting, ndekuti it is katundu amene boma likugula amakhaladi pa mtengo wake woyenerera, chifukwa pali open contracting ndekuti pamakhalanso anthu ambiri amene akupanga nawo participate. Pamene anthu ambiri apanga participate, ndekuti mitengo imakhalanso yeniyeni imene zilili pa msika. Kwinanso pamene pali open contract, pali kuwala choncho, pama anthu mabizinesi ang'onoang'ono sakhalanso ndi mantha kuti izizi yahe nzaakuluakulu okha. Nawo sakhala ndi chance yokuti, "Ah, nane ndipangeko." Awina ka business pano, next time apanganso, kena pano akukula business yawo chotani, ikukula, kenako sali magulu ama level akuluakulu, akupikisana ndi makampani akuluakulu. So open contracting ili ndi ubwino wambiri ndithu. Umathandiza kuti government boma ligule katundu pa mtengo woyenerera, competition, mpikisano zikhalapo, and makampani ang'onoang'ono azikhalanso nawonso ndi mpata otha kupanga nawo participate kupereka katundu ku nthambi za boma. Tithokoze kwambiri alendo athu kamba kubwera mu programu imeneyi. Programu yathu ya lero timawunikira kwambiri nkhani yoyika zinthu poyera. Apatu tikukamba katundu wa boma, kugula komanso kugulitsa. Timawunikira kwambiri zimenezi ndi bungwe limeneli loyang'anira zakugula komanso kugulitsa katundu wa boma, pa Chingerezi Public Procurement and Disposal of Assets Authority, PPDA. Kumbukirani kuti mukhoza kutitsatira pa masamba athu amchezo, pa Facebook, pa Twitter, pa Instagram komanso pa YouTube. Musayiwale kupanga like komanso kupanga share. Dzina langa ndi Blessings Mpinganjira. Mwakoma nonse.